Fellow Nigerians, why are you wasting your money to buy this generator and later, later, you will still buy fuel on it? Why don't you buy this solar panel and solar battery and thank me later? After you don buy this solar panel and solar battery, the only thing wey you need to dey put na just sun. The sun wey God create, if sun shine 2 hours, 2 hours or 1 hour, the battery don full. And this solar panel go carry you 48 hours, the light no dey trip off. And the good things about this solar panel and solar battery, after dem don install am for your house, this solar energy be say, this solar energy fit carry your deep freezer, your fridge, your AC, your fan, your light, your TV, and your surrounding light. And na you go use, na you go tire. If you dey comot for house sef, only you go trip am off. Na wetin people now dey use. And with this one now, you get 24 hours light. NEPA bring light o, e no bring light, e no concern you. You and darkness no go dey see again. Because this one go dey give you 24 hours, 48 hours light. Light go full everywhere. Than for you to dey go dey buy this generator, and later, later you come still buy fuel put. If you calculate the money wey you take dey buy fuel for this generator times a year, times a year, the money don reach you take buy this solar panel and solar battery. Now, if you wan install something like this for your house, I will put the number wey you go call, wey you go write on WhatsApp. Write them on WhatsApp, no call them direct. Write them on WhatsApp, then later, if they reply you, then you call them. If you wan do something like this, it depends the one you want. Like for to do two battery, like I said before, to do two battery, e get one wey dey carry two battery. That one go cost you for everything o, two battery and the panel and everything go cost you like 2M, 2 million naira. While to do the four battery, four battery with everything, all the whole wire and everything, to fix am, everything go cost you 3.5M. While if you wan do the latest battery now wey be like say many people now dey use, dem dey call am lithium battery. That one now go cost you 4.5, and e still get the one of 5 million, 4.5 million and 5 million naira. Those one na the latest one wey be like say e just come out some few months ago here. But those other ones wey I tell you say 2 million, 3.5 million, those battery, dem still dey work as normal. Dem still dey strong. You dey get my point? So e depend on your pocket, the one wey you want. So if you know say you dey interested, say you wan make dem come install this solar energy for your house, like I said before, so that make you say bye bye to darkness, make you say bye bye to generator and the noise. Write this number on WhatsApp. Write them on WhatsApp. Then if they reply you, then you call them so that una fit discuss and, you know, negotiate. And make una make sure say una share this video, make other people still hear wetin I just bring come here. This update wey be like say I just bring come here, because many people don dey find person wey go install this solar panel for them. So this one na the number wey be like say you go write on WhatsApp and also call them on WhatsApp. And please share the video and give the video a big thumbs up so that more people can still come across this video. And I will see you guys some other time.